اے جوان ملک و ملت کیا تمہیں معلوم ہے؟ جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ سب وہاں مظلوم ہے۔ آیا ہے وقت جوانوں، آگے رکھ تو اب قدم، ہمت مرداں دکھاؤ، باطلاں کے توڑ دم۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asón, audience báiyain beggún bála asón né? Alhamdulillah, gom así. Te onorár sámne házir óiyi, alhamdulillah, báiyain buijjó né diya, zeddúr añárar channel báiyain ókkol subscribe báiyain ókkol, alhamdulillah, audience báiyain ókkol asó. Te añí no accílam báiyain buijjó né, mobile bondó accíl, añí ekka alase gelam salai diyé báiyain buijjó né diya, e mutálla mani channel mazé video tidiyo no aiyé. Te incállah aijjó tule di taran ókkol aibó, alhamdulillah, bála bará decór taran ókkol de. Te bóut báiyain de hoóbar añí mani añí Allar samát giyé de dawot buli gelam de salai diyé báiyain buijjó né, mani eçe mobile bondó accíl de wa, te eçe video tidiyo tuli no fari báiyain, hás gorí audience báiyain ókkol. Te incállah taran ókkol uçíbo, alhamdulillah. Aijjó uggwá onorár sámne uggwá taran loi aiccí, hás gorí jahazor mutálla taran ari báiyain buijjó né diya, añárar audience zeddúr asó báiyain, alhamdulillah. Añára ekka erfore taran, añára last foijjonto fúni báiyain buijjó né, taran mani ehón etodin taran no uçé to, maincé ekka video hom saibo báiyain buijjó né, taran agodi onorá share mari last taran wala, onorá last foijjonto fúni fariba báiyain buijjó né diya. Te uggwá yián channel báiyain buijjó né diya, Arkan Islamic Studio uggwá mani añár uggwá channel gor hái báiyain buijjó né, hás gorí onorá channel ibáre futti zon, hás gorí channel subscribe like báiyain buijjó né diya, taran ókkol bála bála uçé, alhamdulillah. Te añí taran loi dibi channel ibár mazé aijjó taran saiba de báiyain buijjó né diya, añí taran link beggín dilai añár channel mazé. Onorá taran uçíle bála bála jahazor taran ókkol eçe mani faiban, alhamdulillah. Te aijjó añí taran ibáre reaction goijjum. Onorá description box mazé añí channel check goille video link faiba báiyain buijjó né diya, onorá beggúne channel ibáre support gorim, alhamdulillah, bála bála tará taran ókkol uçíbo, alhamdulillah. Te hás gorí audience báiyain ókkol onorá beggún gom asó de, alhamdulillah, Allah añáre bála raikké báiyain buijjó né diya. Toi jahazor taran uggwá alhamdulillah aijjó beggúne fúni saiyum. Añí de onorá beggúne mili zuli tai tola añára taran ókkol fúni sai, taran añárattú honikka lage alhamdulillah. Jahazor jozba fode báiyain buijjó Arkan zaibolla buli hás beggúne hás gorí. E mutálla taran ari báiyain buijjó né diya, tóile añí taran cúru gorí dir, onorá mili zuli taran fúni sai, taran tóile start. যারা ভিডিওটি দেখছেন এখনো চ্যানেলটিকে সাবস্ক্রাইব করেননি, তারা এখনই সাবস্ক্রাইব করুন। Arkan sári bidec giyó nizor rotonnan felai, Arkanore azad goró decót zai. اے جوان ملک و ملت کیا تمہیں معلوم ہے؟ جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ اے جوان ملک و ملت کیا تمہیں معلوم ہے؟ جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ سب وہاں مظلوم ہے۔ آیا ہے وقت جوانوں، آگے رکھ تو اب قدم، ہمت مرداں دکھاؤ، باطلاں کے توڑ دم۔ آیا ہے وقت جوانوں، آگے رکھ تو اب قدم، ہمت مرداں دکھاؤ، باطلاں کے توڑ دم۔ اپنے حق تو کر دے حاصل، حق سے تو محروم ہے۔ جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ سب وہاں مظلوم ہے۔ اے جوان ملک و ملت کیا تمہیں معلوم ہے؟ جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ اے جوان ملک و ملت کیا تمہیں معلوم ہے؟ جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ بہنوں کی فریاد سن لے دل کے کانوں سے ابھی، تڑپے تڑپے مر رہے ہیں بھائی بوڑھے آدمی۔ بہنوں کی فریاد سن لے دل کے کانوں سے ابھی، تڑپے تڑپے مر رہے ہیں بھائی بوڑھے آدمی۔ لاش سے گلیاں بھر ہیں، شہدائے معصوم ہے۔ جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ سب وہاں مظلوم ہے۔ اے جوان ملک و ملت کیا تمہیں معلوم ہے؟ جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ اے جوان ملک و ملت کیا تمہیں معلوم ہے؟ جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ رندے پوستے نو پیا کر تم تو مرد شیر ہو، مثل خالد ابن آدم بن کے آگے تم بڑھو۔ رندے پوستے نو پیا کر تم تو مرد شیر ہو، مثل خالد ابن آدم بن کے آگے تم بڑھو۔ جینے کا سامان پیدا کر وہاں مرحوم ہے، جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ سب وہاں مظلوم ہے۔ اے جوان ملک و ملت کیا Onorá hás gorí báiyain taran fúni farar, onorá taran hoilla, taran beci cúndor taran, alhamdulillah, báiyain buijjó né diya. Arkanor mazé hás gorí zeddúr mani Moge mari félar zulum báiyain buijjó né diya, maa boin ókkolore. Mani beggún zaiyóre, mani basai dóde báiyain buijjó né, beggún mani zaiyóre Arkanor mazé zaiyóre, añárar unore basai dóde báiyain buijjó, hás gorí mani dec loito dóde báiyain buijjó né diya. Alhamdulillah. Zibá hók hotá mazé asé báiyain buijjó né, beggún hás gorí dua gorí báiyain buijjó né, ehón beci mani zar alhamdulillah jahazor mazé. Hás gorí beggún fottí zone dua goríban, cókko jomatolla buli. Beggún afot tuli báiyain buijjó né diya. Ítara na gaádde bái ókkol, incállah beggúne dua goríban. Hás gorí beci cúndor cúndor tarana ókkol dulé, alhamdulillah, dilor mazé mane jozba hoóde tarana báiyain buijjó né de. Tóile añára tarana aró fúni félai, tarana mazé hotá ki hoóde añára beggúne amol gorí báfi zai báiyain buijjó né de. تمہیں معلوم ہے، جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ اے جوان ملک و ملت کیا تمہیں معلوم ہے، جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ زخم سے اب خون رواں ہے مائیں بہنیں بچیاں، ہر طرف سے شور آئے معصوموں کا بے زباں۔ زخم سے اب خون رواں ہے مائیں بہنیں بچیاں، ہر طرف سے شور آئے معصوموں کا بے زباں۔ شین و راحت کی ضرورت سب وہاں مغموم ہے، جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے، سب وہاں مظلوم ہے۔ اے جوان ملک و ملت کیا تمہیں معلوم ہے، جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ اے جوان ملک و ملت کیا تمہیں معلوم ہے، جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ ساری دنیا کو پتہ ہے ارکان مظلوم کا، جانشینو تخت چھوڑو مصلحت کو رکھ چھپا۔ ساری دنیا کو پتہ ہے ارکان مظلوم کا، جانشینو تخت چھوڑو مصلحت کو رکھ چھپا۔ بجھ گئی ساری ہی دنیا تم کو خیر مقدوم ہے، جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔ اے جوان ملک و ملت کیا تمہیں معلوم ہے، جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ اے جوان ملک و ملت کیا تمہیں معلوم ہے، جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ اے جوان ملک و ملت کیا تمہیں معلوم ہے، جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ اے جوان ملک و ملت کیا تمہیں معلوم ہے، جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ جا ابھی ارکان کودک سب وہاں مظلوم ہے۔ Onora tarana fúinno, maincé cúkuriya, alhamdulillah, onora báiyain buijjó né de. Beci cúndor tarana, alhamdulillah, tarana báiyain tarana ibá. Fottí zon hás gorí request, hás gorí etin tarana uçé de báiyain buijjó né, channel mazé salai de fúan tarana maincé hom samé hoi fare, hás gorí onora tarana fottí zon share gorí báiyain buijjó né de. Illa tarana hás gorí bála bála tarana ókkol ibá hás gorí beggúne channel support gorí báiyain buijjó né de. Te alhamdulillah, aijjar video eddúr báiyain buijjó né de. Onora next video faibolla bóli video beci share gorí don, hás gorí decólla dua goríban. Zibá añára zibá hók zon beggúne fottí zon hás gorí dua goríban báiyain buijjó né de fella bóli ere onora. Hé, beci Arkanor mazé, macállah, beci Arkanor mazé dahá zar, hás gorí bála Arkanor mazé báiyain buijjó né de. Fottí zon hás gorí tiyar gorí decót zaibolla bóli, decót zai dilla, alhamdulillah. Incállah, Islam zindabad, Arkan zindabad, Hók Jamaat zindabad, Rohingya zindabad. Te aijjar video eddúr, beggúne dua goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa boinore zulum goijje Bormar sorkar, hono kiye no gorer añárar bisar. Bisar saibar somoi ar nai, aiyo noujawan, hon hon aso Arkanor lai diba jan kurban. Moille shohid basile gazi kiyar perecan, Rohingya musolman, Arkan añárar dec, bab dadar nican. Mog Bormare dhoraibar somoi ebar cec, basi mori jihad gori loiyum Arkan dec.